Halo sahabat vapers, jadi Vape Store Vape Ekor Pri Bandar Lampung kedatangan lagi kiriman liquid terbaru dari Indonesia Juice Cartel. Seperti yang kalian lihat di depan ini ada 3 macam liquid. Yang bisa kalian lihat di sini ada rasa strawberry, mangga, dan blackcurrant. Yang pastinya liquid ini semuanya fruity atau dingin ya teman-teman. Jadi tanpa berlama-lama, gue mau langsung review semua liquid ketiganya, dari yang strawberry, mangga, dan blackcurrant. Sebelum gue unboxing, gue mau mengucapkan terima kasih banyak untuk Indonesia Juice Cartel dan Momo. Jadi ini perpaduan antara Indonesia Juice Cartel dan Momo ya guys. Jadi langsung saja gue unboxing dan gue cicip bagaimana rasanya liquid Eskimo Strawberry by JC dan Momo. Langsung saja kita buka. Liquid fruity ya ini teman-teman. Untuk nikotinnya itu nikotin 3 mg dan PG nya itu dia 70-30. Jadi ini termasuk yang liquid ya, kental. Langsung saja gue bakal mencoba di mod 2 Ursa Quest dengan RDA Alisa Z. Oke. Wow, es krim, mirip es krim strawberry guys. Eskimo ini saja gue tetes. Untuk cairan liquidnya bisa kalian lihat di sini dia bening ya. Dia bening guys. Wow, aromanya. Wah ini nggak asing sih rasa strawberry-nya. Gua udah pernah coba di liquid-liquid lain. Untuk basic strawberry-nya itu mirip ya untuk dari aroma. Tapi kita belum bisa menyimpulkan karena kita belum mencobanya. Langsung saja gua coba untuk liquid Eskimo by Indonesia Juice Cartel dan Momo. 94 volt karena baterai gue lebih tidak galau. Wow. Jujur guys, ini dinginnya lumayan banget dinginnya. Strawberry-nya tuh sangat manis, seperti liquid gue boleh bawa brand lain seperti liquidnya beku. Ini strawberry-nya mirip. Dan untuk dinginnya dari 0 sampai 100, ini gue bisa ngasih rating sekitar di 70% dinginnya. Ini lumayan. Wow, mantap. Yang strawberry-nya manis banget guys, gue suka. Langsung aja gue coba yang kedua, yang itu liquidnya Eskimo yang mangga by JC dan Momo. Langsung kita buka guys. Eskimo mangga. Ini sama ya teman-teman. Di sini nikotinnya 3 mg dan PG-nya 70-30. Langsung saja gue buka. Wow, mangganya mantep ini. Kayak mangga kue ini ya. Mangga kue ini guys. Mangganya manis, dari baunya itu, dari aromanya itu manis. Langsung saja gue cicip untuk Eskimo rasa mangga. Wow, gila manisnya. Wah ini mantep sih. Untuk kamu orang yang suka liquid strawberry-nya rekomen. Untuk kamu orang yang suka mangga, mangganya lebih rekomen. Kalau untuk strawberry itu basicnya itu manisnya itu kayak manis strawberry kecampur ya, mungkin ke gula mungkin ya. Tapi kalau mangga ini, dari Eskimo mangga ini, dia basicnya itu kayak mangga harum manis yang matang gitu loh. Enak banget mangganya. Jujur gue agak nahan untuk masalah dinginnya, karena dinginnya ini lumayan dingin banget. Yang pasti gue nggak batuk ya guys. Yang strawberry sudah, mangga sudah, lanjut kita ke yang blackcurrant. Eskimo blackcurrant dengan PG 70-30 dan nikotin 3 mg. 70-30 nikotin 3 mg. Langsung saja kita buka.
Wow, botolnya unik ya. Mereka menggunakan tutup yang clear. Kita coba untuk aromanya yang blackcurrant. Dari aroma ini, blackcurrant itu agak tipis. Dari rasa langsung aja kita coba guys. Kok tetes ya? Oke. Bisa kalian lihat di sini dia kental banget ya, karena PGV-nya 70-30. Jarang-jarang yang fruity itu 70-30 guys. Jarang-jarang banget. Yang pasti kalian bisa menyimpulkan kalau 70-30 tuh pasti rasanya tuh lebih keluar untuk di RDA. Apalagi di sini gue menggunakan RDA Alisa Z dan kawatku emang gue settingnya itu tinggi karena gue emang suka manis. Langsung saja gue cicip. Oke. Mantap. Wah, dingin ya. Sampai gue napas aja dingin guys. Oke, langsung saja gue simpulin untuk yang blackcurrant. Jadi untuk Eskimo blackcurrant ini, dia itu dinginnya sama seperti yang teman-teman ini yang mangga dan strawberry. Tapi keunggulan dari yang mangga dan strawberry itu mereka kedua liquidnya sama-sama manis, lebih manis. Dan untuk yang blackcurrant ini, dia manisnya itu agak sedikit turun, cuman dinginnya itu sama rata. Dan kamu orang yang suka pencinta dingin seperti liquid-liquid yang -2 atau beku, kamu orang rekomen banget cobain Eskimo ini karena ini dinginnya mirip tapi manisnya agak turun di blackcurrant ya. Apa mungkin karena gue juga sudah kecampur dua liquid ini yang manis ini. Baik, terima kasih untuk IJC dan Momo karena sudah mengirimkan Vape Store Vape EOX Corpi dengan liquid-liquid kalian. Untuk teman-teman semua, ditunggu kehadirannya liquid Eskimo di kota-kota kalian. Thank you.